Шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитернӗ-и, вӗрентекенсем пур ҫӗрте те ҫителӗклӗ-и? Ку тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи эрнесерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ача сачӗсене, шкулсене, аслӑ шкулсене, техникумсемпе колледжсене пурӗ 274 000 ытла ача ҫӳреме тытӑнӗ. Вӗсенчен 29 000 ытларахӑшӗ пӗрремӗш класа тата пӗрремӗш курса каяканнисем. Вӗрентӳ учрежденийӗсене пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитернӗ. Республикӑра 3 шкул хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ. Асӑннӑ хулара текех иккӗмӗш сменӑпа вӗренекен пулмӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 300 ытла вӗренекен парта хушшине ларчӗ. Реконструкци хыҫҫӑн Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн хушма корпусӗ те хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Виҫҫӗмӗшӗ Шупашкарти Атӑл хӗрринчи микрорайонта паян уҫӑлни. Учительсем пирки калас пулсан, ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне 400 яхӑн пушӑ ваканси пулнӑ пулсан, унтанпа лару-тӑру улшӑннӑ.